Pagiku cerahku, matahari bersinar. Kapan ku masuk sekolah? Ditunda. Selamat pagi Pak Guru, selamat pagi Bu Guru. Sampai ketemu lagi di sekolah. Hei. Korupsi, bah, buat modal kawin. Eh, buset. Eh, di negeri tetangga orang korupsi dipotong tangan. Di negeri tetangga orang korupsi dipotong lidah. Eh, di negeri kita orang korupsi dipotong masa tahanan. Eh. Dan ingat bahwa pelaku korupsi di tengah bencana, ancaman hukuman pidana mati. Tahayul itu. Semua itu nongseng kalau kata orang Belanda. Ya nggak? Jelaskan yang dimaksud dengan tikus got dan tikus kantor. Tikus got kotor-kotor nyari makan di got dengan cara sehat. Tikus kantor bersih, pakai dasi, pakai jas, nyari makan koruptor dengan cara jahat. Begitu. Eh, ditangkap gak gue? Kalau kau pernah patah hati, Sama. Kalau kau pernah patah hati, Apalagi gua. Aku juga iya. Hei, sian amat ya. Lo tau, biji oyong. Hai, Hai Gayung, lagi sibuk ya? Habis ngoren nggak sibuk? Oh, bagus deh, kirain ganggu gitu. Enggak. Sorry aku berantakan soalnya abis masak tadi. Wah, rajin. Aku mau kirimin masakan aku ke kamu. Aku kirimin dua. Satunya untuk calon mertua aku. Aduh, menyentuh banget. Makasih ya, tapi ngerepotin nggak? Oh, enggak kok, nggak ngerepotin, santai aja. Semoga kamu suka ya masakan aku. Suka banget, apalagi sayur pasir. Tapi besok gua masuk kerja. Oh, gitu. Jadi besok meskipun libur masih masuk kerja ya karena lembur. Masih, Oke deh. tapi nggak dapat pesangon. Kamu jaga kesehatan ya. Doain aja dah. Yaudah. Assalamualaikum, hai Gayung. Hai, aku lagi bareng Mama tahu. Mama, Kamu mau ngobrol sama Mama gak? Mana Mama? Mah, apa kabar, sakit? Calon menantu Mah. Mah, Ih, ganteng banget. Alhamdulillah. Hai. Hai, Kapan Gayung. main ke rumah? Habis maghrib ya, Pak? Tunggu Mama di rumah. Ya. Aduh, jangan lupa bawa martabak kecil. Martabak kecil. Martabak sama seblak. Wah, seblak kecil. Kayaknya yang ditunggu martabaknya. Eh, siap kecil. Ditunggu di rumah sama Ya, Mama. Tunggu ya. Habis maghrib ya. Ba, nanti ente kalau kawin bulan madunya kemana? Gua mah kagak pakai bulan madu bulan maduan dah. Kayak teman gua lagi ntar. Nikahnya di Itali, bulan madu di Jepang. Buset, cerainya di Tanah Abang. Itu lagi yang ditanyain. Emang gua kalau mau nikah kawin, emang gua bilang-bilang sama lu? Enak aja lu, emang gua saudara lu. Pak, kapan nikah tuh ditanyain? Kapan nikah? Emang gua kayak orang-orang pacaran gitu ya. Fotonya gua upload di Instagram gitu. Gua bangga, gua pacaran gitu ya. Orang begitu nikah di gedung, cerai di glodok lu. Ntar gua waktunya nikah mah gua masang anu, gua masang tenda. Bendera kuning, Pak. Setan lu. Bendera kuning mah gua mati. Ada yang tahu ini apa? Ini apa ini? Ini tandanya orang habis ngupil. Habis ngupil dikilit-kilit. Tuh, jadi begini. Hei. Mati lu. Buset, nyala. Lu jangan dekat gua, Tip. Ada ikan 4 di akuarium nih, Dik. Mati 1, tinggal 3. Tinggal 3. Lah? Blow on lu mah. Berapa, Pak? Ada ikan 4, mati 1, tinggal buang. Ngapain ikan mati lu masih piara, Bay? 1 tambah 1 berapa? 1 tambah 1 2. Ih, salah. Berapa? Ih, jendela. 1 tambah 1 jendela. Lah mau nyolong kali. Emang apa? Oh iya begini ya. 1 tambah. Iya jadi jendela. Ih, jendela. Kalau 8 dikali 2 berapa gua tanya? 16. Seh, 16, 6. Lu gimana cerita jadi 6? 8 dikali 2, 2-nya dikali. Berarti 6. Ya kan? Makanya kawan, dari dulu gugur diajarin sama gua. Gue juga nggak diajarin sama emak gue tuh tentang perhitungan. Karena sama saudara mah kita kagak boleh hitung-hitungan ya. Iya. Gue mah nggak perhitungan sama dia, wow. Ya. Begini tak, Pak? Ada pertanyaan lagi. Budi punya roti 3, dikasih temennya 3, tinggal habis. Tinggal habis. Tinggal marah-marah si Budi, orang roti si Budi, dia kagak dibagi, punya pikiran apa lo? Bujuk. Nih, sekarang gue yang ngasih tebakan. Cabe pedesnya di mana, Wi? Di biji. Salah. Apaan? Cabe pedesnya di mana? Di kulitnya. Salah. Cabe pedesnya di mulut. Nggak percaya? Nih. Tuh. Kalau udah di mulut tuh pedes banget rasanya. Ya kan? Bang, naon artinya apa? Apa? Gua nanya sama lu. Apa artinya naon? Lah, apa? Oh, naon artinya apa? Ya apa? Ya apa gua nanya kan? Gua tabok lu. Ya apa? Ya apa? Gua tanya naon artinya apa? Apa? Ya apa tahu? Ya apa sih? Gua nanya naon artinya apa? Gua gebok lu.